Witajcie widzowie, z tej strony AS z kanału Freaky Gamers, jest ze mną Profesor W. Tak, a to jest Assassin's Creed 3. Hej ha, kolejkę nalej, hej ha. Kurwa! Nagrywa? Już mamy dzień... No, To zrobi doskonale morzkim opowieściom. Dobra, dobra. Ale są takie klimaty żeglarskie. Fresh air might do me good. I butelkę rumu, kurwa. To jest to właśnie, to jest to. Dobra. Gdzie mamy iść na górę? Ty masz takiego cikcika zielonego, No to wiem, ale Tomo- gdzie tu jest Tomo- wyjście? pomocniczego. To można z doktorem pogadać sobie było chyba. Nie wiem po co, ale można. Na co mi doktor? Good morning, Doctor. Doktorze, dobry. To you as well. Szanowny A panie. question, if I may. Do you Szykujesz serve nam aboard the jakieś ship, szklanie? or are you simply taking passage? No to marynarze to A bit oni of both, na actually. trzeźwo nie płyną. I've been commissioned by the Royal Navy to Królewska study flota. maritime Kurewska tools. flota. I'll be observing the crew during the journey. We have found that sailors fare far better on the open seas than the rest of us. I hope to discover why that is. Well, I hope you are successful in your endeavors. Badanie żygowiny. As do I. Dlaczego Thank you jedni for żygają mniej niż inni? Kluczowa sprawa, dobra. Koniec tych romansów, ja chcę wyjść. O, to może być tam. Taki ornung, prawda, zamiatają? O nie. No nie. O, tutaj można pograć w kości z tego co widzę. Zagrajmy w kość. A zagraj. Fanorona. O, siup. Co to jest? To takie te chyba są. Ale warcaby. Nie. E? Nie wiem co zrobić. Dobra, nie, wyłaź, nie, na poboczne nie mamy czasu. Jak to? Ja wygrałem. Jestem pośmiewiskiem. O, Przegrałem z jakimś żulem. Dobra. Captain, Mr. Kenway, I just wanted to thank you again for taking me aboard. And modny. apologize for any Modny. inconvenience it may have caused. A, trzeba by tak informacyjnie powiedzieć, że I'm sorry, I don't nie follow będziemy my się ship żegnać za till bardzo na the końcu port. filmu, 2 bo days we odetniemy might tak, accommodate żeby you. było I jak lost several najwięcej, bo jak contracts wiadomo as a mamy result. te I had no nagrody od idea. YouTube'a Of course. dostaliśmy, ale jebał ich All pies, the same. poradzimy sobie. No. Tak więc po prostu będziemy ciągiem jechać, All will be well. bez jakiegoś takiego You sure no, about that? kończenia Of course. de Have I facto. ever led you No. astray? Nah. Though you don't stick right with the others. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest is O, deigned o, to grace us with jakiś his kozak. presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender O, farmers. od mięczaków. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Napierdalamy się troszeczkę. O! A pewnie pierwszy makowca spierdalał z komuś komentarzem, mi się król pod celem. O! Nareszcie... O! Nie wiem jak tego... No parowanie piękne. Tylko atak by się przydał. O! No. Jeb, jeb! No, I dostał lał jak jej. fachowiec. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, Pat. Call this off. Drugi mądry. If the captain To sees us. hell with the captain. And to hell with you, Bill. Oko! Who signed you on anyway? O! Jakie DDT! Wrestling. Aha! We're ready to go again if you are. This is unwise. Why's that? You think I'm afraid No I jaki, am? patrz jaki. Jaki twardziej. Kozok. Znowu! Do you yield? Never! O świnia. How'd you like these odds? Rozbrojenie pewnie będzie. No, What's the meaning of this? kapitan się tego...
Explain yourself at once, Mr. Kenway. Teraz będziemy przeciągnięci pod killem, a potem będziemy podkład własnym językiem szerować. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Ja wolałbym nie szorować dupą pokładu. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. Taki dowcipniś. British humor. Ta. W tej gry się właściwie ciężko gada, bo oni cały czas tu gadają, a głupio jest się wtryniać, jak oni gadają. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. To se poczyna tak kapitana zjebać. No. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is Póki rich. co gra wygląda graficznie pięknie. Chodzi pięknie nawet z nagrywaniem, stabilne 30 klatek. Zobaczymy dalej, bo niektórzy mają tak, że problem do Bostonu, do miasta, to potem im gra zaczyna chodzić 20 klatek. And why should I help? Tak więc, no na razie działa bardzo dobrze. If they do intend to betray, I'm the A jak only nie, to hope trzeba you będzie have czekać of na łatkę. reaching America alive. Choć tam łatki to już się jakieś ściągały. What will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head Taki myself. kurna, z Now we jajami. understood. Excellent. Pierwszy raz w Asasynie mordy wyglądają normalnie, a nie jak kukły jakieś, bo wcześniej wyglądały cienko. Cienko. O, fachowiec, Ta. żeglarz. Wróć do kajuty, aby zakończyć dzień. To jest dzień dopiero. Tak. Wyszedł, dał po ryju, nastraszył kapitana, zjebał go od najgorszych i dzień I skończony. koniec. Taki to ma. Taki to pożyje. Oby tylko nie se pożył. No. Już się wydaje, że zaraz będzie pisał te listy do Klaudii. Ale to nie ten. Nie ta część. Ten już gryzie ziemię. Zobaczymy, jakie Desmondem będą te misje, no, bo na pewno ciekawsze niż ostatnimi czasy. Czy będzie z tym... O. I teraz Moby Dick nagle się wynurza. Nie put! Dzień 28. Śmigło. Przysnął sobie. Mr. Kenway, Captain? Captain? whatever they're up to, I believe it's coming to a head. A, no i się skończyło i teraz mu pierdolą łeb i tak se do tego doprowadził. Kapitan. Szprytny. Zasięgnij języka. Jaki ładny to jest ten. Prawda, przez ten. Zasięgnij języka. No. Quiet! Here he comes. Make like your work. Ale miałeś zasięgać języka. Aha. To u tych, u zachlanych mord najlepiej zawsze, jak wiadomo. You there! I have some questions for you. Tok! That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Kucharz albo doktor. Won't hardly take his hat. Quiet! Here he comes. Make like your work. Doktora już znamy. Doctor. Starzy znajomi już raz gadali, to Have już you uff. taken in? No, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or You the sound passengers? just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Teraz będzie tak, Now, poszukaj if doktora, you'll doktor excuse poszukaj me. Jamesa. James powie, poszukaj doktora. Doktor powie, poszukaj Jamesa. Ta. Tak będziemy latać znowu. Jak goniec jakiś, z przeproszeniem. Toż to się nie godzi. Are you James? Aye. Nathan Ahaj. Kenway. Pleased to meet you.
I know who you O, are. już jakiś daś. I was hoping you could answer some questions. Tam ci co? Figured Balety as much, but not here. mongolskie. Follow me. Widać, że był rum What you want chyba. to know? Zresztą Have you jak seen tu or nie heard chlać w anything takiej out of the atmosferze? ordinary since we left port? Ja wiem, byłem na Mazurach na obozie żeglarskim, to wiem. Tam morze dawało wszystkim w kość, choć było to jezioro śniardym. With death. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain. Chorobę morską i smutki topioną. I suspect it Topioną. bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. Ja nie mógł tego powiedzieć prościej. Czy planują bunt? Tak! Tak! Jasne! A się rozpruł, a tacy gdzie kończą pod kilem. Jako pokarm dla rekinów, ar. Evening, sir. Sir? How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. Sami romantycy. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. Nie strasz, nie What was that? strasz. Beczki. Someone's throwing cargo overboard. But why? Czemu? Uchlał się kto pewnie, to wyrzuca. No to już nie takie rzeczy świat widział. Patrz jak zapierdziela. Będziesz se dawał po ryju, bo cel dodatkowy to jest nie utracić więcej niż 10% tego zdrowia. Mi się podobają te kreski wszystkie, te komputeryczne, animusowe takie. Niby takie kurna nic, ale... Ale zawsze cieszy. A? Curious. No. Most curious. Takie przemyślenia prawie jak Sztyrlis z 17 dni wiosny. Ktoś wydupia beczki. Ciekawe kto. Ciekawe kto. Teraz, o ile dni się posunęliśmy do przodu? O 5. 5. A on dalej pewnie siedzi. Te beczki. Ładna woda. No. Ładna woda. Ja szczególnie po Battlefieldzie zwracam uwagę wszędzie. W Call of Duty była ładniejsza, Black Opsie. Właśnie niedługo dodatek. Ten z kuszą. Aftermath. No, tyle tego ostatnio, że... I właśnie, to jeszcze tak informacyjnie... Dobra, czekaj. One area and they drop the painted barrels from another. We're going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. Markers. My fear is it's only a matter of time before Why is whoever's yeah. following it. Ship sighted aft! She's making ready to fire! Nareszcie jakieś napierdalańsko. Brace! Everybody down! Prawdziwy kapitan. Wszyscy padnij, pierwszy na glebie. Warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead. Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? Ja umiem zrechować To żagiel. load a cannon. Armaty To nie wage war ładowałem at na sea. Mazurach, ale ogarniemy, I don't myślę. think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Oj, taki patrz. Secure the hatch! Czy zagnój? To se powalczym. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? Operze? Co w operze? Nic nie było w operze, a że tam ktoś zginął, no się zdarza. To są spektakle, to są setki ludzi. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. Patrz. Też ktoś szuka With honor. w pierdolu. Give me a sword. Sami konfliktowi. Daj mi miecz. Are you sure?
This is how Jakiś we mądry, want to bo ja nie play mam it. broni? No, nie mamy. Daj mnie to.